we hotel pen engyo do an pantane lien pen kadam no pejerelo kadam Neli la bang sola arjan kabonda lake Neli kitni stona keso ala arjan si bonda lo Neli keso kecheng lake Januari achiklo tarik ini 2025 peneng asingkan ajo por-phai baji crazy ang bong pen keso na churrot damun turun ingkup daun bebe daun chpade pen la ana keso lo la ana keso ang bong stame letum cyclem rapet akote alang li nang chunghon vik alang li niliphan alang li akorte mate alang li hema familiar son sinil phanang chunghon pon alang li phan stame kerupi perfect lo jiolo porang bong stame alang li niliphan iun elo keso ong e onda claim laban lo alang li ladak penang pon si ho private hospital anang pon lo hodak nang pon pen niliphan nang lang lo la keso emergency keso normal phan pu la biji selain nang pilo biji selain nang pi bom hut sta menilia keso kichar dak pom malo doctor nurse monta nang lang prong lo sta meniliphan nang cheche doctor nurse nang chinghon vik konane along adim ke tampalong lok da do sta meniliphan hala soneng vi so viglo kichar dak an lo John voyan lo biji selen ka anda sta me doctor tom ang chiker vik la sopena jok si Neli chelangbom lo hala soneng vi bang melo me penseng ke ajo dak baji hini nang le lo ni thom bang normer nang do lo akko nang cheng thuli lo akko chidam thulo da ada prangdam lo dak Neli ki claim adim a company la dak ke do sardom si ada prang niliphan nang pondong hospital private hospital lo hodak dam si ako biji selain en lo biji selain endet pen la alang li ke niliphan ang pulo doktor bang pulo alang li ke stone keso dokok thai po scanning dam nang ji BM diagnostic hospital long malo hospital hodak pen ang refer nang tok don lo anke Neli hodak ini scanning kuri lo para ke thom arlong do koklo Neli pokolong isi bangke lakar vina thulo ako arena thuda do lage 6.3 mm ako isi bangke 7.9 lake thom arlong pheri me melo lasi ke chok kok ke so ke chon hero lasi la soda scanning dam that pen ako chibang thulo kecheng ke chelang adimalong hodak nang thanun lo akaprek ko hospital lo chelang dam thunai ako la stone ke suke chapami hospital lo long po hodak pen ako refer nang tok dun lo para ke anke Sankar Nursing Home and Diagnostic Laboratory po haladak hospital long sidam lo lagay care puram Bangalore
basa wanapura ker param holodak dam si dawai nangji pulo bang na punang lang pada nang chini de lo la report paklang si masih dawai la nam nangji la chuneng pu kelayan lo baraga hadak penwang det nyelo la chubom la keso kecukoranta nang mi bom nang mi bom si cikloyon parjet cikloyoni parjet akan nola ciklo jon thop nangit lura ciklo targing kora hini ani gang sam baji plira mini thongkebra troksi ani gang sam apor nili barso do damlo laga tumi lo barso do ono hot labang suar long la nili okang dugolong ang bong chitim anang ching lapen ang dun seng bong chitim anang ching thang lok lo la nang ching thang pen la barso ki jut pen a vina kludon lo ke uni der lo thetan amasi ke nili ka mat thalo ko sonsi la sor long ki klopo mal ha ibdi jut der lo ka mat thak sung lo e mahang tak la klip pin lo akik pathake iksilo anke chingki che thamta anke interest ave pinano keso mikrita jangring alo ang parake anke matha bom uno hot si nili anam panch mathalo si anam chodom lo la nili okang duk along ching thang lo kar lo barso ki do ahut nang ki klodun plotji phansi arnam phan chodom lo chodom lo ambarake akola nili kachelang la arlong keso kechelang a doctor lapen a nurse atoman call pen chenkilo ang parake nili photo ta uthai si puthai lo okang do photo a vi na include na photo ang parake anke lang lo nonamat clear stone also adwai na leaf 30-40 drop 1 liter habong lo mixra la junat la ke jun lote nang klodun plat po la ke jun ke tang 10 to 5 minute ang bong ako barso ke do ji phan inelo barlo anam to chodom pon bom lo la paneli ke ching hon abang tan ar dom dun lo lapante aka prek kote engir tum hen 50 family tum stambena ardom pilo la sini lige ching hono bang kadom jujela ni lige puge fisaf wangelo fisaf ki do ona hot fast ki do ke cheng a fisaf ke do la na chondun a hot a fisaf ke do ke cheng hot ki la barsunang dolo ang parake angke fast ke nandun de la pusi nilige barso do bom ta ningjelo ang parake isin ning karong me nili operation kopji ang dengan lo lana ke the arlong lana ke the si ching thang lok sa vina nge jangnun det lo la secure det nang chia por hutstame arnam na pu anakang honakang chin so niliphan nili barso ke do a hot silabang swarlong nang dun chuila nili bakera long si nili barso do lo kelang ponjipu la si barso do bom lo bom memen ang chon plot pen ke
iningka rong la son iningka rong thuke long thai ve la po an lo anam la anakang honakang jin so anam phan sta me ke rol pilo la barso do bom nang chon prop pen thuke ke cheng ke anam phan sinili akero pi pa prang lo adun thu Neli family la pente Neli kechelang vek a doctor phan sta me chpaklang lo am paraka Neli da ke claim do na company start man sta me chpaklang lo pente Neli phan kang hon alang me thang a familiar son nang chikam a korte phan sta me chpaklang lo dolang non hini arlong bang nang klodun dela comment tu nang klodun jine la ka por sin than po si dawai bang chu bom lo dawai ke chu pensi Neli me pon bom lo la pen arna makang honakang chin so pensi Neli la bang suar long ki klolo Neli barso to long pen si kecheng si ke arna phan ke rupi perfect lo adun thu la ke Neli phan kang hon angkang jin so nang charab don ve abang phu phan ke rupi lo la pente ke thom la ke Neli ke claim a company asar tum Neli phan nang chirab dun a pot sta me ke rupi perfect lo pen pli la bangke doctor nurse tum alang tum nang thana te peneli alam karju apan alang tum sta me mesen pen galang pon pot akarupi perfect lo nasi video le kelang pon cheng pon philo na duna dun le dagi ja oh nang dun elo yes thank god oh yes oh my god hallelujah oh ho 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 yes oh my god hallelujah thank god stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient